majke da daš to. Pa ga nauči kako će ti puši. Ona žena bi se malo starija pa ne zna. A da ti puši majka, znaš kako ima da bine, super. Pa navikla, ona ga ljubila ga u kure kad bio mali. A sad mi ti puši. Ljubila ga u kure kad si bio mali, sad kad ti ga puši i bez ti detu, i zrači. Gdje te ljubila kad te ljubila kure? Ajde, хорошо. Vaj malo blej. Tako, Kjovan, super, to nije Kjovca, to Kjovan. Pa onda riči Kivo. Marijađi bregovna. Jebem ti govna. Jabote, otac u dupe. Jadi govna, nemaš drugi posao. Domaćinice u pičku materinu. Sljedeći jebe otac. Mrnac. Otac tu. Ma mater prvo bre čoveč, ili ti razumeš da mater prvo izjebe? Sad se građa. Da, izjebeš prvo svu mater. Sad su po stolica. Pa onda posle zađi redom. Sad su. Jo, majke, na bilo bitku tebe. Možda mi to... Vršim ti ubilo. Svršiš ti majke u svoju pičku, tete isterala, majke ti ga nabijem. Tu da ga svršiš ti majke. Garantem i verne i nas matera, poslije jedino kopiljak, ali to ti je mati. Da ga svršiš u pičku ti njojze. Jebem ti materi oca. To ti jasno. Ti dam kurat. Ti dam kurat. Evo ovaj moj kurat. Da ti dam kurac ovaj moj da mi ga popušiš. Znaš što je kako? Tako. Da ga popušiš. Vem ti sve u pičku. A da ga svršiš majke u pičku koja te isterala. Znaš? A kad ti se rodio poljubila te u kurac, jebem ti familiju, ona neka ti ga puši i njoj da ga svršiš. U usta. Znaš? Jebem ti familiju u pičku, degeneriku jedan. Alo? Alo? Je tu stole? Kako je to? O stole mi treba njegov prijatelj. Ja pitam ko je ovdje? Tu ko je? Ko na telefonu? Prijatelj njegov Gojko. Prijatelj njegov Gojko? Gojko. A odakle taj Gojko? Iz Krušovca. Iz Krušovaca? Da. Molim, jebem li ti familiju u pičku, znaš? Jebote Gojko i Vojko i jebem ti familiju. Jebom majku svoju odakle ti šterala. Znaš? Daj mi to. Znaš majke ti ga nabije. Jebote, otac usta mrtva, morate da mi dolijaš. Danas je bio razgovor, dolijat ćeš ti majke ti ga nabije mustanca, pa će da svijetis, pa će ti ostane samo zgarište. A Stola? Stole neće da dolija, a ti će da ga dolijaš i od mene i od Stoleta. Dece mi moje veku nimce u decu. Danas je razgovor bio za lovca, jebaće su dupence. A mi mu da misliš da neće da kaže imam čoveka koji radi u postu, pa će taj čovek da kaže ko je. Tako, gospodine. Molim, jebem li ti familiju same i pleme i sad ću pičku jebem. Jebem ti familiju ti jebem, me znaš? Stole, vole. Jebem li ti familiju i vola, jebem li ti tete ti u pičku jebem ako ga to biješ, ako nesi za njim. Jebem li ti familiju i same i pleme? Ajde, vedem se ni. Jebem li ti dete u pičku kad budeš dobilo? Vole. Jebem li ti familiju u pičku, znaš? Jebem ti pokolenje i materi i oci, sad ti živo jebem po kogmeju. Molim. Znaš, majke. Alo? Molim. Dobar dan. Dobar dan. Da li je tu Stojan? Bradilko ga treba. Stojan na poslu radi drugu. Kako drugo radi? A tako, on uvek radi drugu. Bre. A treba uvezi onu njivu gore pored terena se dogovorimo nešto, bre. Uvezi onu njivu gore pored terena, treba se dogovorimo nešto, bre. Gde? Pored terena nas treba zvenemo, sajke tako, bre. Kako njivu, bre? Gore, bre, pored terena, bre, u Školsko. Pa šta imaš njega se dogovoriš?
Pa on je odbor ove bre, vamo kluba bre, Dacovac. Odakle znam, ja što ti nisi mu prije to rekao? Pa ja sam mu rekao na on se ne javlja bre, rekao mom bratu bre, on je sad šunta bre. A pojma nema. A gdje ne nalazim ja sad, kako je posao da ga zove? Pa čekaj, ko je to? Bradilko bre. Ti Zorane. Pa da, Zoran Bradilko bre. O Bože. Pa ne znam bre, pa kako, kada se dogovorite vi to? Pa kako, pa hitno mi dolaze ljudi skačali sa gore za meru. Mogu da ga nađem, daj sake ili ga pozove ili mi daj bre, pa ne ga zovete. Pa čekaj, kako, pa šta, zašto stojan ti treba? Pa treba mi stojan, oni ove bre dole iz Markos pizzeriju bre, oni su odbor ove bre. Znaš bre? Pa šta znam bre, ja ne. Pa dobro, kako mogu da ga dobijem sad? Pa dobigao na 867. Dalje? 198 ili 199 ili 102. 102, dobro. Dobro, Alex, najkaj će se čujemo. Ajde, čao. Halo? Da? Dobar dan, ja se izvinjam, Stojana bih molila. Koga? Stojana. Jerića? Da. A koga treba izvinite? Tacina drugarica. Trenutak morate da se čekate, on nije baš blizu, tamo je u pogonu, moram da idem na ga pozvati. Mhm. Ćete da nazovete kasnije, kako god hoćete. Pa može na neki drugi broj. Pa možete vi na ovaj isti broj, ali ako nećete čekate dok on dođe, proći sigurno 10 minuta. Aha, a kako dok on dođe? Pa on je tamo u pogonu radi, znate. Aha, a kad će onda bude pored telefona? Pa ako vi hoćete, evo recimo u 5 sati je pauza, pa on može da... Znači on je tu za vreme pauze? Da. Hvala, prijetno. Znači na ovaj broj možete slobodno da pozovete ponovo. Dobro, hvala, prijetno. Doviđenja. Halo? Molim. Dobar dan. Dobar dan. Bradilko ovdje. Ko? Zoran Bradilko iz Širigovaca, mogu se ja ne dobijem. Može ja lično. Baš ti strane, bre. To nije Bradilko, nego da laži. Pusti, Smadino, stole vole. Ko je to? Stole vole. Jebem li ti familiju u pići? Ne znaš? A koji dat? Eli tu me nađe mi da vršeš kurac majke ti ga staram u pići. Vršim ti usta. Jebem ti detu u pičku, jebem ti familiju i seme i pleme. I sve ti jebem i mrtvo i živo što ti miri po kući. Je ti jasno? Alo? Alo? Snajke? Pa nema bre ovoga gore, bre. Gde? Onaj broj što si mi dala, nema ga, bre. Bradilko ovdje, bre. A koji broj? To onaj što si mi dala, bre, Stojano gore. Jel ga nema? Pa nema ga. Aha. Pa ništa, on će da dođe ranije. Daj mi ti tvoj broj pa će ti se on javiti. Pa kako nemaš broj, bre? Pa nema. Pa čekaj, bre, znaš samo se radi, nije bre onu njivu, bre, radi se o cacu, bre. Da. Pa on mi reče da treba, ne može samo da kada sam ti ja rekao, bre, za onaj borcu što treba da vrši. Aha. Pusti. Majke ti ga nabije. Mamu ti jebe mološku. Nis tako, a ti misliš ja nisam pozvala Bradilka. Pa šta kaže? Aha, pa kaže da ti jebe mater. Znaš? Ajde, čao će se čujemo. Mora marš majke ti ga nabijem u pičku. Čao će se čujemo. Ajde, leđi govna, bre. Jebote otac onaj dete ti jebem krvavo. Mrtvo. Marš. Jebem li ti tacu u pičku. Marš majke ti ga nabijem. Jedi govna ti tacu. A jedi ti. I šta? Sveti da Bog da pomrelo pa sve da ti pust ostane, znaš? Da jebeš tvu majku u pičku. Znaš? Majku pa kad ti se dete rodi ako ga nemaš. Prvo da ga odjebeš pa da ga mati podoji. Molim. Jebem li ti svaku majku. Pa gdje si bio, odavno te nema. Jebem li te ustače jebem to. Pederu. Znaš? Pederu. Ne znam koji peder, da ti ili ja. Sredni su brkove. Jebem li ti familiju ti jebem. I seme i pleme. Familiju ti jebem i pokolenje i sve što imaš po spisku. Je ti jasno? Ej, zajebi me više, živ ti sve. Da me zajebeš. Dogovoreno. Što ne znam koji si jebem ti sisu ti jebem. Pa jeli govna, bre. A? Jeli govna. Ja? Da. A ti?
Pa i ti i ja. A ti ne bi mogao, ali ti više ješ izgleda. Da. Kako te nije sramota, bre? Ne sedi, bre. Jel te nije sramota, živ ti Bog, da se pomisliš, pa da kažeš, bebe, da li ja imam nešto čovečansko, da li, šta znam, da li imam nešto čovečansko kod tebe, da li nešto, da li si polužao, jeli, ti nisi čitao, Simice, ti nisi čitao, ti da si čitao, ne bi to radio. Znaš, ti da si čitav ne bi to radio, pa mi maltretiraš i ženu i cijelu familiju da mi maltretiraš od jedna, jebem ti sisu ti jebem maminu pičku. Đubre si, krajni đubre. Znaš, da nima gore đubre od tebe, pa si mi još zajebao ženu, uzeo si telefon u firmu me deranžiraš majke. Smešno ti. To mogo ti smešno, ti si pametan. Jebem li ti pokolenje, ti jebem. Jel ti jasno? Više nećete za... A? Neću više. Šta? Neću više. Pa što ne pričaš, be? Pričaj mu to, majke ti ga teram. Pričaj, jebem ti familiju pičku. Jebem ti familiju djete koga nemaš da ti ga jebem kad ti se rodi. Ne znaš? Kad ti se rodi, jebem ti familiju, jer ti, što mene daješ da ti ga ja pušim to. Alo? Molim. Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvijem, da li je to Šiligovac? Da? Da li je to klanica u Šiligovcu? Molim? Da li je to klanica u Šiligovcu? Ne. Pa otkud voj na telefonu? Jebem li ti familiju, ti jebem u pitu. Gde si, bre? Jebem ti familiju. Jebem li ti familiju i oca i majku. Pa jedi ona. Jebem li ti dete. Jebem li ti familiju u pičku, je znaš? Jebem ti dete i sad ti jebem. Jebem ti familiju, ti jebem i dete od kilo kad ti ga rodi žena. Ma jedi ona. Jebem li ti unuče. Jebem li ti familiju u pičku. Pedro. 6 časova. Jel spavaš kod nju? Da ti ga nabijem majke mile u pičku. Ne znaš? Gde si, Pedro? Jebem ti sve po spisku. Ustaj. Sve ti po spisku jebem. A decu najpre. Ne znaš? Ti si me budala. Ne znam ko je budala, istina si izgubljen slučaj, pička ti mate. Ti da si normalan ne bi to radio, jebem ti sve u pičku. Ne znaš? Da si normalan ne bi to radio. Ustaj konju. Jebem li ti dete u pičku i sve ti jebem po spisku što imaš. Jebem li ti unuče. Mrtvo i živo što imaš. A Bradilko je spava? Jebo te, Bradilko. Jebo te, Bradilko, dupe. Sad se ti ima predstavljaš te, Bradilko, te advokat, si jebem ti mater i tebi ješi. Jebaš ću ti majku i tebe i neše u pičku samo ko tu vatim. Da kako? Ti familiju ti jebem blesavu, degenerisanu, ti si degenerik jebem. Jebem ti dete. Jebem ti dete i sve ti jebem. Ja tebi. Znaš? Jebem ti dete ako ga nemaš kad ti se porodi. I tebi unuče, kad ti se porodi unuče. Znaš? Unuče kad ti se porodi, kad ga tata jebem li familiju banditsku pičku. Tu ga tata izbaci. Kad ga izbaciš da mu daš da popuši prvo tvoj kurac pa onda moj, jebem ti familiju pičku. Ne znaš? Žena i caca. Jebem vi dete, vi jebem u pičku, koji si jebem ti sveti jebem u pičku. Puši, ja jebem te u brkove. Pušiš mi ti mene i puši mi tvoje dete, kad ti se porodi ja ću ga zadojim, jebem ti familiju u pičku. A caca? Degeneriku jedan, jebem ti familiju. Što se ne maneš, be, da sam ti dužan nešto, jebem ti dete u pičku. Sam ti dužan nešto, jebem ti svaki, jebem što ti miri. Znaš? Što se ne kažeš koji si da te upalim, jebem ti familiju u pičku, da te ubijem ti psa. Puši mi kurac. Pušiš ti mene, jebem ti familiju u pičku.